म्हजें नांव नेथन डिसोजा आनी हांव एक शेतकार. I am 17 years old. 4-5 वर्सां जालीं हांव शेतान काम करता. आयज तूं पळोवपाक गेल्यार सगळे लोक पळय, सगळे भुरगे आसा ते फकत तेंच्या फोनाचेर आसता, PUBG and all that. But our family was not into this, but I took it up because it was dying. Farming was dying in Goa. You can see in Taleigao itself, they are like almost thousands of field, but from that only like say suppose 100 200 fields will be grown. आतां एक शेत फाटल्यान आमी गेल्या तें एक शेत आसा म्हज्या आंटीचें, लिफा फालकाव, आनी दुसरें एक शेत आसा शॉन आल्मेदाचें. तेणें म्हाका जायती हेल्प केल्या तेंचे फिल्ड्स म्हाका दिवन, and their fields also don't stay uncultivated, and then we give them some produce. तो तालिगांव एक तो व्हडलो प्रॉब्लम आसा तो वॉटर लॉगिंग. सगळे वाव आसा ते वाव कवर केल्या, वाव पुरयल्या आनी उदक शिरकून उरता. If there's too much of water, then it's a problem. If there's too less of water, then also it's a problem. We are facing some problem with the seedlings, so we are putting it again now. We're putting the rice seedlings again. It's very late also now, so then because it's a late process now, we will get the harvest also later. Everyone has their own things to do. Work, काम तें काम, कामाक लॉजोन काय फायदो ना. आतां the old farmers कोण आसा पळय, ते म्हणटा केन्ना केन्ना हो भुरगो कितें करता, चिंता केन्ना केन्ना हो कितें करतलो and all that, and their approach towards this farming is very different to mine. And if the children take up the initiative, then we can grow more and we can stop the vegetables which are like coming out from Belgaum and places like Karnataka and all that. आमी आमचो ऑर्गेनिकली प्रोड्यूस, आमी तो प्रोड्यूस आसा तो आमचो वॉट्सएपार विकता थोड्या ग्रुप्साचेर आनी तेजेय बरो सपोर्ट मेवता आमकां. If anyone wants to buy our produce, then we are mentioning the number below. My name is Nathan D'Souza and I have the zeal. Do you?